Teresa, bienvenidos a un nuevo vídeo a mi canal de Fanny Caroline. Yo soy Carolina y hoy veis que tengo aquí este slime que parece aquí una caca, literalmente, y no se estira nada porque hoy, como podréis haber visto también en el título, vamos a hacer un makeover slime que bueno, vamos a ver cómo nos sale porque no es la primera vez. Vamos a empezar con Vamos a empezar con este slime, que gracias a todos los que están colaborando para traer los slimes para que los arreglen. Es este slime que el color me encanta y la purpurina que tiene también. Lo que pasa es que tarda un montón en estirarse. Entonces vamos a ver lo que vamos a hacer. Vamos a poner el slime en este cuenco, ¿vale? Y entonces lo primero que vamos a hacer es echarle agua fría o caliente, la que mejor tengáis a mano. Vamos a dejarlo muy poquito así. En realidad no hace falta tanto. Entonces vamos a dejarlo así un poquitito. Lo acabo de sacar, o sea, no ha pasado prácticamente nada de tiempo y ya se estira genial. Se pega un poco al principio. Si lo queréis aún, yo lo quiero un poquito más fluffy. Entonces lo que vamos a hacer es que le vamos a echar un poquito de espuma. Ya tengo aquí la espuma echada y vamos a ir mojándolo en la espuma. Esto no pasa nada si os mancháis porque es lo más hiper normal del mundo. Y con el agua y la espuma vamos a conseguir que se quede más grande. Entonces esto ya es cosa vuestra, si queréis echar más espuma o menos espuma. Yo como lo quiero muy fluffy, voy a echarle toda la que he puesto en el cuartecito. Bueno, se ha quedado fabuloso con el agua y la espuma. Se estira un montón y sin tener que hacer nada de esfuerzo. Entonces vamos a meterla en el bol. No le voy a cambiar el color ni la purpurina ni nada, no le voy a echar nada más porque es precioso. Y bueno, vamos a meterlo en el bol. Aquí tengo el tupper limpio porque le he tenido que ir a lavarlo de la espuma. Entonces vamos a acomodarlo. Y pues bueno, así es como se quedaría nuestro primer slime. Vamos al siguiente. Vale, este es el siguiente, que como os he dicho parecía una caca y no se estira casi nada. La verdad que no sé si es hecho o comprado, no tengo ni idea, pero lo que sé es que se estira muy mal. Entonces, lo primero que vamos a hacer es que vamos a coger el mismo cuenquecito de antes y lo vamos a poner agua caliente. Para estos es mejor agua caliente. Es que veis, inmediato ya se estira muchísimo mejor. Pero vamos a dejarlo ahí un pequeño ratito. Y pues bueno, ahora os veo. Los slimes de bolitas y se le están cayendo todas las bolitas, no os preocupéis, ¿vale? No pasa nada, porque después se la podemos poner otra vez. Vale, el slime, este tipo de slime con el agua funciona, pero no tanto, porque así como más gigloso y todo eso. Entonces, vamos a dejar esto por un ladito y vamos a echarle un poquito de espuma. Esto es gel, como podéis ver, pero no pasa nada. Lo que sea gel, espuma, también funciona. Ya habéis visto que era lo otro también. Entonces, este como no tiene bol, venía así.
creo que es hecho. No lo sé, que me he dicho antes. Entonces, a este vamos a ponerle un pelín de esto para que se estire más. Porque como habéis visto con el otro también se estiraba. Entonces pues vamos a ver. Si veis que el slime se resiste como este, eso ya significa que hay que pasar al plan B. Si veis que no funciona ni con espuma ni con agua porque es demasiado chicloso y no se estira para nada, ni con agua caliente ni con nada, lo que podemos hacer es amasarlo un montón primero para que ya veáis, porque a mí es que se ha quedado igual, ¿veis? Horrible. Entonces lo que voy a hacer es que voy a echarle un pelín de cola para ver si eso casi siempre funciona. Cuando no funciona esto, que es muy poquitas veces. Si no tenéis cola como yo, lo que vais a hacer es coger un poquito de pegamento en barra y echárselo. Y derretir. Para que sea más eficaz también podéis derretirlo. Pero bueno, no pasa nada. Yo estoy intentando quitarle las bolitas porque no me gusta mucho. También estoy echándole de esto espuma. ¿Ven aquí? Y hay que ir probando. Si no funcionan estas tres cosas, el slime está tan mal que no se puede arreglar. Pero bueno, este, como veis, ya está cediendo. Otra de las razones de por qué no funciona también podría ser porque el pegamento con el que lo hemos hecho se está poniendo duro. Entonces lo que voy a hacer es meterlo en el microondas, como voy a hacer yo con este. Entonces voy a ver, ahora os veo. Y esta es la magia del microondas. O sea, hace milagros. Pero bueno, me ha pasado una cosa que creía me había dado un susto de muerte. Entonces, para que no os pase a vosotros, lo voy a decir para que no os asustéis. Cuando tú calientas el slime, se va a hacer líquido completamente. Entonces tienes que esperar unos 2-3 segundos a que se enfríe un pelín. Entonces empezar ya a moldearlo. Y pues esta es la magia del microondas. Entonces vamos a dejar este slime por aquí atrás. Porque vamos... ¿Recordáis que tenemos uno igual por aquí? Pues vamos a hacerlo porque vamos a juntarlos. Lo primero que voy a hacer es ir directamente al microondas. Porque como son iguales, vamos a ir directamente al microondas. Bueno, este sería el preciosísimo resultado que me encanta. Uf. Vamos a ponerle un pelín, pero muy poquito. Y después vamos a afeitar porque necesito que este sea un pelincito más grande. Porque ahora vamos a poner los dos juntitos. Entonces vamos a ponerle un pelín. Y ven, es precioso, el color no lo voy a cambiar, es hiper preciosísimo. Es mejor que vayan poniéndole poquito a poquito y así. Vale, entonces cuando tengamos esto y esto, vamos a ir poniéndolos en este pequeño biberoncito. Vamos a poner primero el gris. Vamos a ir poniéndolos con este palito. ¡Oh! Ha sido el agua. No pasa nada, ahora lo recogemos. Y entonces ahora vamos a poner el rosa.
ahora vamos a ponerle un poquito de espumita por encima. Y así se quedaría nuestro muffin de conejitos. Bueno chicos, para terminar este slime, porque ayer te acuerdas que lo dejamos a medio, le he añadido, para que sea un pelín más crunchy, porque como ya lleva estas bolitas, pero ya muy poquitas, le he añadido unos cuantos trocitos de pajita, porque a mí esto me encanta. Este es opcional, pero yo creo que le da un toque muy crunchy y muy satisfactorio. Y pues como veis sigue igual, ha pasado un día y sigue en perfectísimo estado. Así que bueno, espero que os haya gustado este vídeo. No olvidéis darle like y suscribiros. Os quiero.